Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Pranovan Pratama, NPI 1882304. Di sini saya akan mengerjakan tugas EAS IoT. Saya memilih fungsi sistem. Fungsi sistem saya itu ini, ya, dawat otomatis, kontrol alarm, lalu seperti ini dashboardnya. Oke, lalu saya menggunakan dashboard antar muka. Nah, dashboard saya itu ini, kayak gini, ada mode otomatis, kontrol alarm, begini. Ketika saya ada gerakan, nah, deteksi ada gerakan. Lalu ketika ada ijazah saya, nah ini ada ijazah saya. Oke, setelah itu muncul ada terminal, LDR, ada charger juga. Oke, selanjutnya saya menggunakan relevansi use case. Jadi ketika bisnis saya itu keamanan di dalam kampung. Ketika ada pergerakan orang asing yang tidak yang ada yang tidak dikenali, itu bukan orang kampung situ, akan terjadi kayak mungkin malam-malam kayak ada orang, tiba-tiba ada orang asing yang datang ke situ, jadi ada sensor belakangnya kayak gini. Untuk perbandingannya, sebelumnya saya memakai ini dashboardnya seperti ini saja, lalu saya kembangkan menjadi ini. Nah, seperti ini. Ini ada gerakan. Nah, ini ada cahaya. Oke, cukup sekian itu saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.